Kuv tau kuv nyob ntsaag kuv tuaj nrog thaij deb deb kuv cub lug kuv tsis tshua tseeb tab sis ntsaag no kuv lug txug ntawm yawg yawg nuav na, kuv lug txug ntawm yawg nuav ces dab tsi txaus lawm, rau lub lug xwb lawm, pem nyob tom Moob xwb os. Cov ntses toj sab ntag. Maag tag tag. Yog txhob es coj mej mus saib qhov tshua ntau na, qhov tshua ntau na, tag tag. Yog lam txhob yog dlej lub lug, dlej miv av na, es pas laib es ntaus rau tom lub pob zeb tom no na. Ntaus rau tom lub pob zeb tom no yog cov yuav tau ntau ces cag li, ces maag ntau tshaj qhov no. Kiag lawm, tau ib tawb kiag ntawm no. Kuv mam li muab nab ntim na. Ces nkaus li, nkaus li.